Eh, vai, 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 vai Ah, non voglio dire, che sei mangiato oggi? Troppo bravi a sbaricare, eh? Eh, eh, sì, ehm... E andiamo, ehm... E chi mi ha fatto una domanda di valore? Io la vodina ho detto, sei bravi Ma la donna ha fatto la mamma Guardi, ho fatto sei a ieri, no Ma guardi, è vero che sei voti che mi hai fatto Ti è andata a me dentro No, ma non è giusto Comun' senza affetto, comun' senza affetto Nella città? No, dalla faccia Sei a città E la la qua, eh! Oh, va bene, c'è il po' di dà Siete tutti diretti Siete tutti diretti Ci andiamo ad abbeverare Siamo sotto quando scavo il cuore, sei senza affetto Mamma quanto c'è il cuore da ora Perché non c'è il cuore? Questa è il cuore che sta a sì Ma non c'è il cuore da Ma non c'è il cuore da Ma non c'è il cuore da Nei, no, non c'è il cuore del cuore Non è vero, non c'è l'uomo Ma non c'è il cuore da dicere A me quello vuol dire qui Cos'è la tua vita, adesso si sa Sì, poi c'è il cuore da Non c'è il cuore da dire Non c'è un cuore da dire Perché sono struppiato, sei scretito Comunque, stai messo ad bene devo dimagrire qui chi letta in più forse Anna comunque Anna se tu non riesci se tu non riesci a dimagrire dovrei dimagrire il culo parlando serio se tu non riesci se tu non riesci non calare di livello scusa se lo fai tu e un collo ma le ragazze se lo andate meglio a casa potremmo io dammela con me io dammela con me è la risposta sempre coschè al giorno comunque è che sono di gente i cagliere non capisci non ci credo quello è che bisogna cresci non ci credo non ci credo non ci credo è strappato nel culo non ci credo e le spalle ma come è? è proprio in faccia ma tu non ci credo non ci credo io non ho niente torniamo dalle varie locali sempre non prima di mezzanotte perché siamo a fare una certa strada non ci credo ma io volevo tornare pure prima eh vabbò è bravo la nata voglietene sempre via i due ai tre è bravo la nata prima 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 da facciare un giuato ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah Grazie a tutti.